Daunas e sénhers, adishatz e planvengut dens Contradas, uei la vòsta emission en occitan qu'ei a Bordèu, qu'ac vedem, qu'èm davant Sent Miquèu aquiu, que vam visitar un endret, ua cripta esconuda devath aquera glèisa aquiu, que vam encontrar un italian qui hè de musica e qui parla gascon, que vam encontrar de musicaires, mès purmèr qu'ac sabetz, lo purmèr rendetz-ve de Contradas qu'ei dab lo Fred e que s'apèra Òc. Lo vòste temps d'atenta qu'ei de 73 minutas. Tots los operators que son dejà en linha. Mercés de la vòsta comprenença. E ò, uei, qu'ei lo temps, que vam parlar de l'òra, lo temps qui passa. Sabetz, díser l'òra en occitan n'ei pas tròp complicat. Sonque la lenga qu'a quauques especificitats, mès pro logicas totun. Non! Per exemple, l'emplec deu plurau quan i a mei d'ua òra, que son 2 òras, que pòt semblar logic, mès quan arribam a 12, que torna lo singular. Que son mieidia! Pegòt! Qu'ei mieidia? Dab l'ua òra, nat problèma, qu'ei singular feminin. Perqué? Ne t'ac diserèi pas. Perqué? Mès perqué? Ne sèi pas. Tanben en occitan que disem l'òra au revèrs, mès a partir de la mitat de l'òra, pas abans. Per exemple, se disem 8 òras 15, ne disem pas 8 òras 45, mès 9 òras manca un quart. Que podem díser mieidia e mieja, mès pas mieidia e, que podem díser mieidia manca 40, non, que podem díser 11 òras 45, mès pas mieidia, non, allez, que podem díser mieidia e mieja, mès pas mieidia mei 15. Enfin, de bon notar, las òras que s'estancan a 12 e que tornan partir un dusau còp e que precisam deu vrèspe o deu ser. Bon, atau, saber díser l'òra qu'ei plan, mès malaja, aquò ne rend pas la gent mei punctuau. Lo vòste temps d'atenta qu'ei estimat a 158 minutas. Que podem díser 11 òras e mieja, mès pas, que podem díser mieidia e mieja, mès pas mieidia e, non, que disem? E que tornam a Bordèu, un Bordèu popular, lhèu un drin diferent deu Bordèu borgés que coneishetz. Dab nosauts, tà visitar la vila qu'avem David Escarpit, mainat deu país. Adiu, David. Adiu, Danís. Donc, tà aquera visita qu'as començat per nos amenar aquiu davant l'estatua d'Ulisses Despaux. E'ns podetz díser perqué avetz causit aquel endret? Ulisses Despaux, se vòs, es un pauc lo simbèu dau Bordèu gascon, dau Bordèu popular, çò qu'es la medisha causa. Es un deus darnèrs, benlèu pas lo tot darnèr, un deus darnèrs poètas d'escritura occitana a Bordèu, a on empleguèt la lenga, a emplegat tanben una autra causa que s'apèra lo bordeluche, mei que mei, mès a escriut tanben poesia en occitan, enfin, tèxtes en occitan. Èra pas un poèta, èra un amusaire, un tipe que hadèva sketch. Voilà. Que montèva sus l'empont per presentar revistas meridionalas, èra de mòda d'aqueth temps, l'a hèit a Bordèu e a París. Es ua tradicion hèra bordalesa, fin finala. Ah, Despaux es una incarnacion dau Bordèu popular, i a nat problèma. Bon, Bordèu popular, dab los sons mistèris tanben, que n'i a un a costat aquiu, a la Flècha Sent Miquèu, que'ns vas miar dens la cripta, pensi, que't perpausi d'i anar? De segur. Anem, qu'i anem. Wow! Ah, qu'ei polit, eh? Que vam explicar un drin çò qui ei aquiu, aquera cripta Sent Miquèu, qui ei un lòc un drin mistic de Bordèu. Es un lòc essenciau de Bordèu e de la cultura populara bordelesa. En fait, dens aqueste endreit, pendent dus siècles quasi, son estadas entrepausadas momias. Donc, aquestas momias que venèvan, es quauquarren d'un pauc especiau, qu'a poscut estar sentit coma macabre o inconvenent. Mès pas per los bordelés, en tot cas. Èran momias que venèvan dau cementèri qu'avant èra a l'entorn de la glèisa, coma èra d'usatge. E a la Revolucion, lo desplaçament daus cementèris intraurbans a entraïnat lo desplaçament de còs e an trobat còs intactes o quasi ben conservats, e qu'an decidit estranjament d'expausar, que non pas de tornar inumar, coma una curiositat. I avèva quauquarren de comparable a Tolosa, puèi tot lo monde coneis lo fenomèn de l'espaci mediterranean, coma a Palèrme, per exemple. L'exposicion de còs. E pendent quasi dus siècles, aquò a durat. E son venguts quasi personatges emblematics per los bordelés e per lo monde d'aqueste quartièr. Donc Sent Miquèu, aquiu qu'èm dens lo còr de Sent Miquèu, e Sent Miquèu eth medish qu'ei dens lo còr de la vila de Bordèu, au final, puisque prumèr aquera grana flècha aquiu, e qu'ei hèra vededèra, e mei d'aquò qu'ei lo quartièr popular. Ò, istoricament, es un quartièr que, a l'origina, abans lo sègle 13, èra un pauc a l'exterior dau vielh centre, dau vielh còr de vila. A partir dau sègle 14, es estat integrat dens les muralhas novèlas qu'an hèit au sègle 14. A partir d'aqueth moment, es vengut un espaci centrau de l'activitat economica, en particular daus mestièrs de l'artisanat, vedèm tot a l'entorn, perque ara èran los noms de carpentèrs, la fusteria, haures, tot aquò, èra un quartièr d'artisans. E dens lo temps, lo changement sociologic de la vila, changement de populacion, d'urbanizacion, es vengut un pauc lo còr culturau, coma los Capucins, que son tot au ras de nos, un simbèu de l'esperit dau Bordèu tradicionau e dau Bordèu occitan, perque es per aquí que los darrèrs locutors occitans de Bordèu, de soca bordelés, an viscut. Bon, qu'i tornaram ad aquera vila de Bordèu, que vam pujar un drin mei haut, que aniram a Meriadec, mès peu moment que't perpausi e que vau perpausar a tots d'encontrar un italian qui a decidit de s'estancar a Bordèu e de hèr de musica gascona en tot parlar gascon. Aqueth violonista italian que sap jogar musica classica, segur, mès la passion per la musica que l'a miat luenh de la soa casa e luenh de la soa formacion. Adara que parla quitament lo gascon. Soi Mario Peperoni e d'origina soi italian. Donc veni deu departament de Roma. En Italia, en generau, les lengas localas, los dialèctes son bien, bien vius. E donc, mon pair parla lo dialècte de Roma, lo romanesco. E donc, ai après totjorn, ai entenut totjorn lengas diferentas a l'ostau. Ma formacion es tot una formacion classica. Ai mon diplòma au Conservatòri de Roma, Santa Cecilia. Mès, mème auant, m'interessèvi a las musicas tradicionalas. Au contrari de çò que pòden pensar lo monde, es pas una barradura, es una ubertura. Perque n'i a pertot. E son hòrt fluides. Pòden aculhir causas que venen d'alhons, e shens se desnaturar. Au contrari, venen mei riches. La façon de aprochar la musica es diferenta entre la musica classica e la musica tradicionala. La musica classica es una musica, sustot, es venguda una musica escrita. Avant ne l'èra pas totalament. E au contrari, las musicas tradicionalas son musicas de cultura orala. Donc, l'aurelha es hòrt importanta e pòt estar hòrt interessant d'escotar cada musician que hè causas diferentas sul mème tròç de musica. Si Mario a decidit de s'estancar a Bordèu, qu'ei pr'amor purmèr qu'i trobè l'amor, e justament a la vila com sus l'empont, la Cati e lo Mario que hèn un duo urós. Nos rencontrèrem dens la via, dejà. E après comencèrem a jogar amassa. Donc, jògam musica occitana, peu bal, e dab nòste duo que s'apèra Lo Lop e la Lèbra. L'album s'apèra Lo Bòsc Encantat. sortit i a un an adara, lo nòste purmèr disc. M'agrada bien aquera ciutat, m'agrada un chic tot, es una bèra vila. Ah, lo climat es pas mau, a còps un chic umide per jo, mas bon, aquò pòt s'abituar. E m'agrada l'esprit, l'esprit bordelés. M'agrada, ben, es un endret on aiman bien le rugbi. E jo tanben aimi hòrt le rugbi. M'agrada, es un endret on aiman bien la cosina. E jo tanben aimi la cosina, aimi bien minjar pas, jo. E m'agrada lo vin tanben, donc es una bona vila. Lo Mario que va donc contunhar, dab la Cathy de segur, de hèr víver la musica tradicionala de noste, urós, coma Itàlia, en Gasconha. Atau donc tà Mario Peperoni, que tornaram véder en aquera emission, mès purmèr que's tornam aquiu tostemps a Bordèu, tostemps dab David Escarpit. David, que'ns hès visitar aquera vita de Bordèu, un Bordèu popular, e drin, e aquiu qu'as causit de'ns hèr visitar un endret un drin particulièr, puisque s'apèra Meriadec. De fèit, es un endret que representa belèu pas dens l'esperit de mantuns lo Bordèu popular, mès n'es estat. Voi dire que dens lo temps, avant la construccion de la city, de la downtown que vedem adara, entre las annadas 70 e 80, començament des annadas 80, aquí se trobava lo vielh quartièr, quartièr Meriadec, se vòs, qu'èra lo quartièr probable lo mei popular de Bordèu d'aqueth temps. Un quartièr popular, damb una vida vitanta populara, damb, mau frequentat, se direu, en lo temps, un pauc putanèir, un pauc atau, un pauc limita. Mès que fòrt de monde an regretat egau quand l'an abrasat per bastir aquò. Bon, aquí son dens l'òbra granda de Jacques Chaban-Delmas, una concepcion tanben de son temps, que de lo beton rei, l'automobila reina, una concepcion qu'es fòrt criticada. Qu'ei hèra particulièr totun, pr'amor tot qu'ei en hautor aquiu. Es aquò, es una dala, i a l'escala daus pedons on son, e en devath qu'ei l'escala de la veitura. L'idèia èra de bastir una ciutat pindolada, suspenduda en quauque sòrta, de har dus estatges, un estatge per un solelh per la via, per lo transpòrt automobil, per la via ciutadana, e un aute per la via vitanta de cadun de las personas damb abitacions a l'entorn. Donc lo Meriadec d'autes còps, lo Meriadec popular, qu'a vist de monde hèra important, que i avè tanben un cèrt Verdier per aquiu. Ah, Verdier es l'ama de Bordèu, podèm dire, es l'ama dau Bordèu popular. Es un autor de farsas, de pèças de teatre, de quauques pamflets, de cançons, qu'a viscut a cavalèir entre lo sègle 18 e 19. Es neishut en 1779, es mòrt en 1820. E ses òbras son estadas practicament les mei popularas, tota lenga confonduda, dens lo Bordèu popular dau sègle 19 e 20, aquí. E tu que tribalhas aquiu dessús, sus aqueth Verdier? Entre autas causas, soi a trabalhar sus una edicion de Verdier e son a tanben damb collègas, soi pas sol, perque es pas possible tot sol, d'assajar de tornar abitar, de tornar reviscolar l'òbra jogada, donc de trabalhar sus lo teatre popular, la farsa, quauquarren que se pòt avançar de la commedia dell'arte italiana, donc una farsa tipada, arquetipada, expressiva e exteriorizada, aquí. E ben justament, que vam descobrir un d'aqueths amics dab los quaus tribalhas, qui s'apèra Joaquim. Joaquim qui ei musical, que tribalha sus Verdier dab lo David, mès qu'ei tanben musicaire e que l'avem visitat. Fin finala, Bordèu que s'a trobat un mainat de qui la canta plan. Joaquim que forma dab los sos amics Gilles e Jérôme lo grop La Man Encantada, un son a la descobèrta d'ua vila desbrombada qui vau pas desaparéisher. Je me suis rendu compte en cherchant qu'il y avait un occitan de Bordeaux et puis qu'il y a une manne, il y a plein de textes intéressants et c'est ce que j'aime faire, mettre des textes en musique et en fait ce projet il tourne surtout autour de ça. Mettre en musique des textes de, ça peut être tout, ça peut être des choses que j'ai trouvées du côté de Trebuc ou de Meste Verdier. Per un maudit pecat, Malhan fut desolada. Je suis un néo-rural, j'habite depuis 20 ans dans l'Entre-deux-Mers, mais ma famille vient du quartier de Nansouty, des Capus, de ce Bordeaux-là. Et en fait, quand j'ai démarré ce projet, j'ai été contacté par David Escarpit, que tu connais, et qui lui est un grand spécialiste de la langue, et puis de Bordeaux aussi, de l'histoire. Et il a tout de suite compris, en fait, ce que je cherchais à faire dans ce projet. Et du coup, on est devenus amis à ce moment-là et il m'a donné beaucoup de matériel. Malhan marcha tombant, siás pas mei desolada. Pour moi, c'est une grande chance de pouvoir exploiter ça, et notamment des textes qui viennent, ben, des quartiers d'où ma famille vient. Et par exemple, il y a des chants de recardèiras sur les marchands des Capus, et notamment une plainte, une complainte que j'aime beaucoup, que j'ai mis en musique, qui s'appelle la chanson de Malhan. Et en fait, cet univers-là, pour moi, me reconnecte de manière plus authentique, j'ai l'impression. Plutôt que de jouer au paysan, j'aime bien, je me rends compte qu'il y a vraiment quelque chose à faire sur l'occitan de Bordeaux, quoi. Et c'est passionnant. Quand mes grands-parents me racontaient Bordeaux, je vois qu'à l'échelle d'une ou deux générations, comment ça change. Et là, c'est vraiment un moyen de voir un Bordeaux quand dans les chants, quand dans les textes, tout d'un coup, il y a le nom des rues, les métiers des gens qui sont mis en scène. Ben, pour moi, c'est vraiment comme une machine à voyager dans le temps. C'est cette richesse-là qui m'attire. Tu me faràs cachar di madama sans graisse? Oh, ma fai pr'aquò n'a pas lo fiu, gueta que mus de bòi, n'a ni popas ni quiu. Ne suis pas comme tu, dis donc, grosse tripeira. E la maquina de viatjar dens lo temps qu'a miat lo Joaquim a hèr de teatre e lecturas sauvatjas deu mèste Verdier dens estanquets bordalés. Pet de raquin, recardèira d'un jorn, novèla desbarcada. Recardèira d'un jorn, la sui totjorn estada, car l'èri en sortent d'Aurenta de mai. Ah, jo l'èri en sortant deus morets de mon pair, ensin deves pensar que saurèi te respondre. Une scène comme ça, qui a un côté dark au fond, parce que c'est sur un fond social, les insultes qu'elle se lance à la figure peuvent paraître drôles, mais en fait on sent qu'il y a tout un passif derrière, des histoires glauques en fait, et qui font partie de cette culture populaire et de ce milieu social de cette époque. Et en fait, c'est un texte qui est très fort, même s'il paraît comme ça léger et comique. E puèi volretz parlar, vilèna savoiarda? Regarda ce que sus, regarda te regarda. Ah, aquò te va bien de parlar de los parents. Es vrai que tots los tons son de les gròsses gents. Dis donc, qu'èra ta mair avant d'aquests dus tèrns, anava tot lo jorn alumar les lantèrnas. Quant a ton pair, ma foi, n'en parlatz ua en pena, car n'as bien per lo mens una demi-dotzena. Te dic que te farà pesar ton caquet, ne sui pas coma tu la filha d'un curet. Mon paire oficier fut tiat a la guèrra, lo ton coma un velur es crevat en galèra. Et en fait, ce qu'on essaye de faire avec la Baragane, avec notre collectif tout nouveau de copains, c'est de faire des, on voudrait faire des attentats comme ça, théâtraux, et puis dire, jouer du Verdier, pourquoi pas. Et parce que même si les gens comprennent pas forcément la langue, en fait, la scène qu'on a jouée, c'est deux marchandes des Capus qui s'engueulent, mais elles s'engueulent en occitan bordelais. Mais pour les gens de ma famille ou même des amis, j'ai un ami tout à l'heure qui était là, qui habitait rue Élie Gintrac. Même lui, il l'a connu en français, mais ça s'engueulait pareil. Ne venes au mercat que per cercar querèla. Que volètz, cap de mòrt, vielha sempiternèla, tres pintes de chai, facha de parchemin, bien asicatat, ibronha e musavi! Anatz-vos-en trobar vòsta filha alenada, l'an portada a l'enclòs, ah, la bèla jornada! Es domatge, ma foi, car un bon subjècte. Taise-te, serpent verd! Cachatz-vos, vielha pèth! Ne parles pas d'enclòs que poiriá bien t'i veire. Figuranta de nueit, corrusa de caudèira. Oh, ma pola, as ganhat, madama l'inconnu, ne disputi pas mei, adiu, mèrda per tu. Tu as parlé d'un collectif, est-ce que tu peux nous en parler, dire un peu plus ? Baragane. Oui. Oui, oui, c'est complètement underground. C'est juste qu'on s'est trouvé. Moi, je connaissais Mario par la musique. Je connais David maintenant que je chante. C'est plutôt le côté littéraire, histoire, tout se mélange. Et en fait, on a envie de faire une émulation autour d'une culture dans Bordeaux, et puis s'amuser avec ça et essayer d'attirer des gens pour raconter Bordeaux autrement. Lo vent fresqueja, lo cèu se neteja, l'auratge lunh cessa de lugrejar. Musica e teatre au miei de la ciutat, segur, uei la Bèra Dromida que sembla plan voler se desvelhar. Lo vent fresqueja, lo cèu se neteja, l'auratge lunh cessa de lugrejar. Lo grit canta, l'èrba verdeja, lo bèth temps repareja. E que's tornam trobar tostemps au Petit Grain, aqueste còp au centre de Bordèu, e qu'èm dab David. David, que vam parlar un drin totun d'aqueth petit tròç de Mèste Verdier qu'avem vist. Prumèr, ei tostemps un plaser de jogar Mèste Verdier per Bordalés? Oh, es totjorn un plaser, es tot un plaser de l'escotar tanben, d'i participar. Seguei tot lo monde, Verdier ei nèisher sorríder espontanèament de cap au monde, quitament que comprenem pas la lenga. I a quauquarrés de, una vitalitat dens lo ton, dens la façon d'estar, tanben dens lo jòc, que hèi qu'aquò espelís a cada còp, que hèi espelir sorríders. Donc, es un plaser a cada còp. Donc aquiu qu'ei un rendetz-ve tà tu, aqueth balh d'aqueth cafè associatiu, estanquet associatiu? Es un endret fòrt important per nosauts, a causa que dejà i a una pausa qui venen, qu'an costuma d'i venir, i a un passat, un viscut occitan aquí, i a annadas, avèm augut l'aunor de far una conferéncia sus Verdier, en mòde conferéncia, e an augut l'idèia de tornar far quauquarren, de lançar quauquarren de l'òrdi de moments a partatjar, que pòden estar a l'encòp de descobèrta, d'aprentissatge, mès tanben de mesa en comun de la cultura dens l'espaci public per estar obèrt a tots e respondre sustot a las questions dau monde que se n'an. Aquí. Donc, quauquarrés que, gràcia a l'aculh qu'an recebut aquí, e a Flora, e a l'equipa d'aquí, an poscut botar aquò en plaça ongan, es fantastic. Donc, pr'amor que parlam du Bordèu popular, que parlam d'estanquet, mès qu'i a tanben ua tradicion hèra rock a Bordèu de los estanquets locaus. La musica, parlas de la tradicion musicala, de segur, de segur, be son de cara des darrèras salas istoricas, d'alhors de l'autre bòrd de la plaça, aquí, Barbey. E òi, aquesta tradicion, e justament dens una ciutat qu'es a créisher, una aglomeracion qu'es a créisher, belèu un pauc tròp viste, clarament tròp viste, e pas de façon totjorn egalitària, la via de quartièr torna prene una plaça importanta. E una associacion de quartièr que hè viure un quartièr, de mei qu'es un quartièr en transicion, un ancian quartièr obrèr aquí, lo Còr Sacrat, Sacré-Cœur, pròche de la gara Saint-Jean, que chanja, que muda de populacion, de sociologia, una associacion coma aquera es fondamentala. Es fondamentala, e son obertura d'esperit de cap au fait occitan en particular, mès de cap a la pluralitat culturala, es pan benedit per nosauts. Mercés, David, d'aver estat damb nosauts. Mercés a tu, grand plaser, grand plaser. Nosauts que vam continuar la nosta emission, que la vam acabar meilèu, puishqu'ei temps d'arretrobar Òc Veituratge. Oh! Oh, mon paire! Mon paire! Oh! Psst! Sèm quasi arribats aquí. Anam sautar milhau. Ah, fasètz lo plancheiron, eh, mon paire? Voliá vos dire que aimèi miu passar per la vila aquí. Sabètz, soi geferifòbi. Mon paire! Mon paire! Bon, me cal sortir d'aquí, ieu. Qu'es aquò, aqueth fotralh de tic-tac? Ah, aquò prèssa, vam pas alongar lo camin per visitar un tròc dab una vilòta. Mès enfin, mès de qu'avètz fach aquí? Avètz mancat de far un accident, eh, oh! Me'n foti, qu'as dins lo crèish gat de panolha, un esquilhòt! Ai tanben los uèlhs que se clucan, es dangerós sus la rota, eh! Taisa-te, bornhàs, qu'ai besonh de tu per m'esperar au volant lo temps que la messa sia acabada, es clar? Non. E qu'es aquela istòria de messa aquí? E quant de temps aquela messa? Lo temps que dure una messa, mon hilh. Pausis pas tant de questions e Diu t'arremerciarà. E lo pont que fa 270 mètres de naut. Contunha, espia la rota. Pas devath. Vaquí lo pont. Que me vira. Ai paur del vuèide, non. Pòdi pas, pòdi pas, pòdi pas veire aquò, pòdi pas veire. Qu'es? Perqué te plantas ací? Ajudatz-me, mon paire. Lo mètge me di... Qu'es de paquets un pec atau! Me vas a mancar lo còp deu sègle, la banca va barrar! La banca? Quina istòria de banca? Enfin, mès m'avètz pas jamai parlat d'una banca. Tè, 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 Jan lo Pèc! Barra la pòrta! Oh, ok. Mon paire, ajudatz-me. Anam tombar aquí. Vòli pas volar, ieu. Vòli pas volar. Ah! Sabi pas volar. Arrèsta-te, colhon! Au, l'òme! Passa-me ta veitura! E qu'ei la fin de la vòsta emission, mercés hèra de la vòsta fidelitat, que's tornaram trobar de segur, qu'ac sabetz, tot dimenge 10 oras 40, o cada dia en fin de matiada sus Nòu, en tot esperar, bona setmana e adishatz.